Salo mamanginang, nagpakyot tatikyon, tumangihon hatani debata, alani martangi ang mahita. Ale ama namin na di banuagidyang naguk asiniroha, di tikyo rodo hami tujulom madok mauliate, di pasupasum na kujalo hami. To dim to di porwediayma na mga jari hami tumangihon hatam. Uka marohan nami lahu majalo hatam. Uka mapikiran nami lahu mga tusi hasit tongamu. Jalaw ka marohan nami lahu manguloyho. Laos ma hata na hubigi hami, unak ko sa hato pinggol, alay na yung mangunay tu bagasar roha, lahu pa'y baruhong ulo nami. Di bagasan ko rin Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen. Hamuak kadongan na nahulungan ni Tuhan Yesus Kristus, horas madihita. Sa daryon, marlas ni roha hita, nung ngasahat hita di minggu jubilate. Jubilate, iman na raw siya bahasa Latin, lapatan na marulupulop ma. Marlas ni roha sidutu. Jadi, omma minggu las ni roha. Adurak sumasok kita tuturpuk, na yung manuk kumajoloahu. Doon mabek kamu tutu marlas ni roha. Maksud tu, dakko las ni roha na biasa. Alay las ni roha na mabek kamu, na yung marulupulop. Molo halak kita, adang bepiga-piga hal na mabahik kita, buy marlas ni roha, buy marulupulop. Sipata, molo monang pe tim sepak bola, buy dohita marulupulop. Molo dana lulus ujiya pe, dohot nilay na nadinggan, tongdo las rohatta. Buy dohita dapat rejeki na balga, las rohatta. Buy do dinggam mardalan ulaw na adat, na dihita, buy do tong las rohatta. Alayadok sada cerita, pengalaman ni sahalak ama. Ditiki manotos sahalak ama, manoton bula, dito nga borngin, tupuma masuk gol tu na didukung na. Manganggu kimay mana, ago yamang. Daksa dari mana hapi gugu, dibigay natay, gabihehe natay. Ayahay pa, Roma amatay, adang diyay, namardipi duaw. Mudum maho. Hapi, torgol ma, musuni nalidukong naon. So ina malas ni Rohana, naing marsuraki mana, hape dingoti mana ma ando so hehe no ninata gabi ditutupi mana ma pamangan na do batal marga harga kimana. Hamuak kadongan sa daryon neng mabahe pakkatayok kita taringo tulas ni roha na ubagas siya ni sudi. Las ni roha na sumarojahan tumonang manang talo, tunadapotan manang narugi, tunahisar pamatakta manang namarsahit. Ima las ni roha na tubu siya pakirimon di hahiheon. Naing jahot tama sa da jamita na mabahis sejarah di Portibion. Ima jamita ni si Petrus di hari Pentakosta. Jala di persitongan di jamitay di jaha si Petrus ma siap pesalmes 100 pesalmes 10. Ima namadok marlas ni roha do rohaku jala marulupulop ng todiku. Alania manginang tabuka ma bibelta siyan kisah para rasul ya. Kisah para rasul 2 ayat 22 sa 20 lalu. Songonom ma didok disi. Hamu wakahalak Israel tanghihok kamu ma hataon di patadap po debatado tuhamu Jesus na siyan Nasareti, hinorhon ni hagugoon, halongangan dohot tadda, akka na pinatupan ni debata, di tonga-tonga muna, songon naong binoto munay. Marhite siya ni, tangan ni naso marpatiki, digatukon jala di pusahamu ibana, dung di pasaha debata siya tahina, nahoti dohot siyan pamotuan nahiyan. Ibana do dipahihi di bata, dung diharhari berdi ni hamatean,
ay dada nahatiopan hamatiani ibana. Ay marhahona atu ibana do padok ni si Daud. Toktong do hida tuhaki di julukku, ay di siamukku do ibana, asaunang humor di tau. Alani las do rohakku, jala marulupulup suaraku, dagikku pe maradia do huhut makirim. Ay dak pa sobuamu diriku di Banua Toru, jala edang luasommu na badiami marnida habusuhon. Nunga di pabutoh kotu ahu wakadalan hanguluan, gohammu doahu halalas ni roha di adopami. Ido sahatna. Amang inang perjulu sahali asamurata atusi ayaton rikok do botota ahado namasa di ujui. Toho may diari Pentakosta ima sada ari na sumurung di bagasa sejarah ni Huria. Ima diari hati tubuh ni Huria. Jadi dung 50 hari Paskah ujuhehe Yesus jala 10 hari dung manaik Yesus tu Banua Gijang marpungu makasisiani di sadabilu di Jerusalem. Paimahod do nasida baga-baga niyamay songon nanidok ni Yesus tu nasida. Jala tu puma di manuguti masa-masa dahalongan na luar biasa. Malo di surat di Apostel 2 ayat 2 do hotopat didok songonon. Jala tu puma ro siyang gijak suara songo pangarongrong niya logo na gogo. Go madibahin sadok jabu nganan nasidai. Jadi tarida ma dinasida akadila niapi na mabagi nasida jala songgo maitu nasida ganup. Jadi guktor di porbadia manasida saluhutna gabe mamula manasida makatahon hatana asing nian dapot nito dii tu nasida. Amang inang mulutabayak kun namasay didokon alugunagugu api jala tupu manasida makatay di bagasa maragab bahasa na sudung di pelajari nasidahian. Molo Jerusalemon diujui tuma seribur situ tu. Ala tepat merayakan Pentakosta ima sada siat tuluari raya na balgado di Yahudi. Uju sude halak Yahudi siya sadok portibion rotu Jerusalem. Adong halak Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Kapodokia, Pontus, Asia, Prigia, Pramfilia, Mesir, Libya, Roma, Kreta, Arab, jalan nasida saluhutna mabigiyak kasisiani makatay di bagasa bahasa nasidabi. Marpungu manatoropi, adong do nalongang, adong do nalomos rohana, jala adong do, ya songon na biasa, adong do justru mangariay, mangalesem, didok nasida, nababu do nasida di bahay nanggur. Ditiki hehema si Petrus lau barjamita. Jadi di tonga-tonga natoropi hehema si Petrus. Oma sisya ni Tuhan Yesus ima pajaladeke nahiya maswadahu Yesus tuluhali. Ima na di bagasan hiras ni roha jala mamuka jamitana. Oma hamubaw na sumurong ni si Petrus na parbiarhian pola maswadahu Yesus di jolo ni salak paropuan. Nuaing nung ngabarani mana jongjong di jolo ni ribuak kalak na jala makatidakon hasitongan taringot tu Yesus sian nasa guguna. Ahado namuba tod di porbadia. Tod di porbadia na binagabagahon ni Yesus nung ngaro jala pahubahon nak kasisiani. Siyak kala na mabiar gabi sitidangi na barani. Dimulai si Petrus majamitana marhite na pabuahon, pabuah na masay mahagogo ni panurirangon ni si Joel, pabuah na usehon di batado todi tu nasa jolma. Dungi sahamat si Petrus tu bagian na rumikot ima majamitahon taringot tu Yesus. Jadi bagian ni jamitan si Petrus dison tabereng denggad do mardalan hubar tuak keaturan
taringo tu partording ni kejadian ini. Malu tajaha di nakita bagi di ayat 22 on isi do Jesus. Jadi Jesus na siya Nasareti ima sa dahalak nok tinudon ni debata. Ison dang merdua roha si Petrus. Dang dimulai iba na siya nakahata na labok manang na pauto-utohon. Pitor di dokiba na do tangihok kamu ma hataon. Di patadapod debatado tuhamu Jesus na siya Nasareti. Dison guar Jesus na siya Nasaret. Ito tu mabahid ba siya na mabigay dang nyaman rohana. Alana, baru 50 hari na salpu, Jesusi di parsilakon, jalan nuaeng, marhiras ni roha si Petrus, madok goare. Di patorak si Petrus do, pabuwa Jesusi ma, sa dahalak nok tinodo ni debata. Dang nakibetulan ni, dang nakicelakan sejarai, alay Jesusi ditodo, dipilit, jala disuruh debata sendiri. Jala aha mabuktina? Pinatakas ni debata tuhamu marhite-hite akka hagugoon. Halongangan doho tadda akka nabinahan ni debata marhite-hite ibana do ditonga-tonga muna songon naong binoto munay. Didok si Petrus songon naong binoto munay. Dak taringo tuturi-turian manang namitos na hinaton nay. Alay taringo tu hasitongan, taringo tu fakta na nidanasida sa diri doy. Malu tabereng dia 20 tolu, aha nama satu Jesus, iba na diparsilak ko jala dibunuh. Nuaing, gabi labarani masih Petrus, dakolan halak Romawi na nisalahon na sida di dokibana, hamudo nama praparsilakon, hamudo nama bunuh. Om masih ada tuduhan na langsung. Malu tabayak ko nuaing hamu barani songo si Petrus. Idokibana langsung tuhalak na deba. Bahkan na justru doho do nasida diujui na manggorahon parsilah ko ma ibana di 50 hari sebelumna. Alay mulut taparateho-tehon ditabe si Petrus do sada nariko si tutu. Di dokibana ibana na pinasahat hobar tu sakap doho panadaon ni debatahian. Jadi om masada halongangan na sumurung di sada sisi jolo mana mardosa marparsilaku Jesus. Alai di sada sisi na asing na mardosa ido na sida alani. Alai di sisi na asing musi sudeo masa hobar tu sakap doho rencana ni debata. Jadi boy matabayak kun nuaing sungod dia bahwa jolo mana mardosa maparsilaku Jesus. Alay di sada sisi ikon terlaksana doon hobar tu sakap doho rencana ni debata. Oma misteri hati bulo ni debata doho tanggung jawab ni jolma. Jolmai mangulah-ulah mo ni rohana na jahat. Jala sada do nasida alay tiki nasarupa debatado na manggonggomi sudi na sa jolma dipakai bana hajahaton ni jolmai lahu pasauton sakap haluon na. Di ayat 24 aha na binahin ni debata ibana do dipahehe debata om mahata na naing idota na tung masay rikot alana jolma mabunuh alai debatado ang guna pahihihon. Jolma maparsilakon alai debatado na paluahon. Jolma na manaon alai debatado na pahihihon. Jala dilew si Petrus usada alasan na justru kuat situ tu idokibana ay dada na hatiopan hamatian ni ibana. Jadi daktar bahen di bagasan molohata daktar baheno di bagasan bahasa Yunani didok o dunaton lapatanna dang adok kemungkinan mustahil dang boy buasa mustahil ala Jesus do debatana gabi jolma dang berhuaso hamatiani tu si toppa ngului.
Jadi sarupa may nuayang mulutabay tulusan na soon na yung manutupi mata niyari di bagasal liyang. Tutu daktar bahik kita Tutu rupa ni mata niyari terus do marsinodang menembus liangi. Suak songonido ng Jesus daktar bahin hamatiani laho maniopi bana. Nuaik sa mahita tu ayat 25. Jadi di ayat 25 on dia inat si Petrus do siap pesalme 10 no ayat 21 ada on lau pabuah hahiyaw ni Jesusi nung ngadiuk kapos si Daud tiani sian najulu. Ta molo di ayat 25 di dokon ay marhonatu ibana do paddo ni si Daud toktong do hida tu haki di jolokku ay di siamukku do ibana asaunang humordit au. Sianayaton hata nagabe kunci na parjolo ima hata toktong. Di bagasa bahasa aslina di dokonon paruromen lapatan na hubahed di jolokku hupokuson terus do ibana huida selalu hutatap. On dang mamerek sahali-sahali. O dang mamereng holan ujumarlas ni roha alay di dokon toktong artinya terus menerus di bagasan nasa kiadaan. Jadi rahasia las ni roha na tutu dimulai sian fokus tu Tuhan dang fokus tu kiadaan. Jadi uju Yesus mengadopi parsilangi dia adong di manha pursuhon pangoseon parsilangon ado na mabahini ba na dapat gugu? Mulut aja di Heber 12 ayat 2 di dokon. Tabereng ma iduk hapor siyaw ni jalan na paujuk kosa ima Jesus. Na manauto parsilangon ni sikka nilas ni roha tohap na hiyan so dietong ihailaon gabi hudul di siyamun ni habangsa ni dibata. Boydo Jesus manauton parsilangi ala ibana fokus tulas ni rohana ima na pinasaha tu ibana ima haluaon ni hitajolma dohot hasangapon ni hahiyaw ni. Nuaing buhado hita mga tusiyon di dia do fokus ni rohat taganupari molo fokus sita tu persoalan gabilonong mahita songos si Petrus ujumardala di atasaik. Dung di ibana alugo nagugu gabi mabiyar. Lausido mabahini bana gabi lonong. Molo fokus sita tu hagiduhon ketidakadilan. Gabi pay maruhatta susa mahita boy mahita gabi stres. Molo fokus sita tu hahurangan terus mahita makirim di nahurang. Alay molo fokus sita tu Tuhan. Tu habasaon na, tu haburjuon na, dohot tu hasona gabi gugu mahita. Lalu didok muse ay di siamukku do ibana asaunang humor di tao. Di siamun ima inganan hasangapon, inganan nagugu, jala inganan pangudian. Molo jongjong Tuhani di siamutta, isi beharo na buy mga lohita. Di Roma 8 ayat 30 ada di dok, molo debatadong atta, isi maalota. Baru didok muse asaw ng humor di tao. Molo di bagasan bahasa Junani, hiname saleuto, lapatan na, asaw ng kaget, asaw ng bergeser, asaw ng gabi madabu. Hamo kadongan, nguluon go duak kanabuy mangkotsak kita. Go duak kanabuy manusay pikrata. Rodo alugo nagugo. Rodo lalo, rogempa, rodo parangin na jorbut. Alain halat na fokus tu Tuhan, halat na fokus tu dibata, ima na maboto, pabuat Tuhan ni jongjong di labung na. Didok ay dak tagamon humordit. Nuaing sa mahita tu ayat 26. Ayat 26 didokon, alani i las dorohakku, jala marulupulup suaraku,
dagik kupe maradia do huhut makirim. Oma ayat nagabe teba dihita sa darion. Molo tapamana takas didokon las do rohaku. Roha di bagasan hata Heber didok may lep. Bahwa roha ima pusa ni ngulu ni emosional, intelektual doho spiritual ni jolma. Jadi las ni roha di bagasan bahasa Heber ima didokos samak. Marlas ni roha situ tu bersukaria nunga sonang rohana. On dang las ni roha ni biasa sabing. Olas ni rohana siya bagasan siya pusa ni ngulutta. Portibiyog mangajari hita mga luliha sonangan biasa na siya luar. Molo siyan hepeng may, siya jabatan may, adong mo puji-pujian, adong mo hamoraon, hasangapon, hagabiyon. Alaylas ni roha na tutu, rodo siya bagasan, ima parsaora dohot tuhani. Udu na muse idokon marulupulup suaraku. On tongdo molo roha. Ima pusa ni emosi, jiwa, todi, ima dirita, ima sadok derita pribadi, identitas, dohot, todita. Jadi mulu marolopolo di bagasan bahasa Heber di dokon, ima gil, marjoketi alanilas ni rohana, manortor, jala marolopolo, siyan nasagugu. Oma na gabi tutu mabahay na ekspresi, dang las ni roha na hohop sabing. Alay las ni roha na pola hita neng marsurak, marsuara, neng mangebas, jala marulupulop. Yado di dahamu halak na manution tim sepak bola monang. Sipata dangol na sida hohom, holang gol, tormakujingjang manasida, marsuraki, bahkan olodo dihaol na dijolona atipe daktinadana. Jadi las ni roha ala ni hahiyon ni Kristus o balga situtudoy siyan hamonangan siyan namonang bula. Molo monang bula pehita buido marulupulop masa monang hita mga lohamatian hita gabi hohom. Adong masada halak bata kate. Jadi dia guguhi suarana. Molo di ulaun adat biasana guguhi mas suarana. Alai molo di gereja dang gugu suarana. Hohom. Marede pelabok situ tu. HP sebenarnya ikut sebalik na do. Ya ikonunggogo donian ikololas donian rohata di gereja sian molo di pesta adat. Artina ala marulupolo pita di gereja ala Kristus nunga hehe. Baru selanjutnya musia didokon dagiku pe maradia do huhut makirim. Nuaing siar roha do todi makatai masidaw taringo tu daging tu pamatang. Maradia do huhut makirim. Jadi molo di bahasa Heber didokon sakan betah gitu ya. Ima mangingani tading maradian di bagasan hasonangan. On tungrikos itu tu dakolan emosi manang spiritual na marasing siyan fisik na ni hatahon na dison down. Alay las ni roha na tutu na mangonay tu sabdo dirita termasuk may tu dagikta. Artina sude siya pikirata siya dagikta sudedo di bagasan ulupulop. Jadi muluadong las ni roha di bagasan Tuhan tutu bamudo pihita tong sonang dang lomos. Bahasi hatot tapi malamdinggan dang distress ya. Gugut tapi lamgadda dang habis dibahen biar ni roha.
Alani ido didoko di poda 10:22 rohana hilas manupak hahisaron ala yang gotod di nagodok pamalas huli-huli. Nuaing masuk mahita tu ayat 27 didok ay dang pasubo mo diriku di Banua Toru jalay dang luasommu na badiami marnida habusukon. Nuaik sa mahita tuwinti ni nabinuan ni si Petrus. Maaya na pabuahon bahwa si Daud makatay taringo tu hahiheon. Idok ay dak pasubuan mo diriku di Banua Toru. Banua Toru. Kalau di bahasa Indonesia didok ke dunia orang mati. Jadi kalau di bahasa Heber didok may Seol. Soul gitu ya. Seol. Ima inganan niya kena mati. Luat hamate amon. Alai molo di bahasa Yunani na dipakai si Petrus diterjemahon maung gabi Hades. Jadi di son marargumedo si Petrus pabuan na sotaringo tu diri ni si Daud on. Buasa ala si Daud nunga mate jalan nunga tertanom di tiki ibu may dote di ayat 20 sia. Jadi isi doon ni si Daud di son, ima Mesias, ima Jesus Kristus. Tutudo mate Jesus. Daging na peditanam do. Alay to dina, dang di pasobu di Banua Toru. Lapatan na, dang miyan ibadah di si. Tua do ibadah tu Banua Toru. Alay dakta ding ibadah di si. Diuduti mo siya idokon, jalay dang luasomu nabadiami marnida habusukon. Nabadia ima guar ni Mesiasi. Marnida habusukon di bagasa bahasa Yunani di dok may iden diaptoran. Makilala habusuhon hancur manang matapor. On spesifik situ bahwa daging ni Jesus dang membusuk. Mula mati sa dajolma pitor mardalad do proses pembusukan lumubi ma di luar Timur Tengah nama Saimohop. Idu alana didok si Marta ditiki sila sarus ng Mateo patari didokon Tuhan nung nga sa nga bau ibana. Boy do tayo di Johannes 10 ayat 30 sia. Alay molo daging ni Jesus dang mengalami habusukon. Alay di pahehe do ibana diari patuluhan. Mabukti haheon nagugus itutu. Tanomani nung ngalonga nung nga kosong. Kain kafani nung ngapiak. Daging idang adong bedisi. Jala daging nahihi. Ima daging nasarupa. Na membekas paku di tangan na. Jala membekas hujur di labung na. Alay nung sangap ibana. Jala idang be buy mate ibana. Nuaing di ayat 20 lalu didokon nung nga dipabotohok ko tuahu akadalan hanguluan goham mudo ahu halalas ni roha di adopami. Oma nagabi puncak ni pesalme 10 nomon jala puncak ni jamitan si Petrus taringot tu las ni roha didokon dalan hanguluan bahwa Jesus do dalan hanguluan ni siyan nasa hasitongan na. Taingot do di Johannes 10 patayanom di dokon di Jesus matu ibana ahu do dalani do hot hasitongan do hot hanguluan dang adong nasaha tuamay iya so marhiti ahu. Jadi dakkolan na patuduhod dala Jesusi alay Jesusido dalan. Marhiti ha Mateo do tahihon na nung ngadukap Jesus dalak kanguluan di hita. Hanguluan na saliling-liling na. Hanguluan na marlubi-lubi. Didok di Johannes 10 ayat 10. Baru diuduti may sidisokon gohamudo ahu halalas ni roha dia dopami. On dang las ni roha na otik. O dang las ni roha na satonga. Alay las ni roha na gok jala na marlubi-lubi. Molo di bahasa Yunani o didokon peleroseismi euparosunes. On dak pala perlu hapalota alay memang asabuy do dapat tita lapatan ni
jonok tu pangat tu siot tu masalah bahasa. Artinya goham muduahu gok dohot las ni roha. Jadi tu do semua songon ado ate sahalak sada eber misalna dari isi aik tu bagasanna pola gok jala durus marusean ibada songoni ma las ni roha nan nilehon ni Tuhani jala molota para tehon dia do dapot las ni roha ima dia do pami artinya di joloni dibohi ni Tuhani las ni roha no balga dang dapot titay di joloni jolma dang dapot titay di joloni hamoraon dang dapot di joloni hamonangan ni portibion alai hola dia dopan ni Tuhan itu molo didokko di pasal me 10 sada 10 me 10 sada summalas ni roha dia dopan ni bohim akka hasudungan ni roha masa di siamummu saliling-liling na jadi ujuhita mia dia dopan ni Tuhan di bagasan akka permingguta di bagasat tangiyang jala di bagasat parsaurata na mardomu dohot ibana di sima dapot tita las ni roha na tutu. Amang inang siat trupukon boydo putihata piga-piga ujah ni haporseaon na memang tung masyarik ko si tutu nagabe ulahonota. Na perjolo bahwa haheon ni Kristus do pusa ni haporseaon ni Kristen. Jadi dang majamitaho taringo tu parange manang moral ni si Petrus di sodaw. Dang majamitaho taringo tu akatudusan akaperumpaman ni Jesus ibana. Alay majamitahon taringo tu haheo do ibana. Buasa. Ala haheo nido bukti na pabua Jesus do tutu songon na nidok nai. Bahwa pakopon nai di hau pinursilang di halomoho jala di jalo di bata. Baru nunga ditaluhon hamatiani. Baru adong do dihita pakrimon dihanguluan na sa liling-liling na. Ala nido sa didok di sada Korinto 15:14 ayang gusohehe Kristus yan akanamate rumar majamita nami laos rumar ma nang haporseon muna. Jadi molodang ado kaheheon gabi rumar ma haporseon niala Kristen. Alay marhite-hite haheon ni haporseon Kristen ima hasitongan na sumurung di sadok portibion. Na paduahon las ni rohana tutu marujah tu pakrimon di haheon. O mana mabahin berbeda las ni rohana ala Kristen siyan hasonangan na di portibion. Molo hasonangan na di portibion marujahat tu kiadadwe, marujahat tu situasi. Ba molo hisar pamatang na las roha. Alay bulu marsahit romar sa ni roha. Molo mamora balas roha. Alay molo pugos arsa ni roha. Molo dipuji las roha. Alay molo digabusi. Molo di rendahon. Tentu ba arsa ni roha. Alay las ni roha ni ala Kristen. Ima marujahan tu hasitongan ni hayon. Nung hehe Kristus. Marlas ni roha mahita. Nung talo hamatean. Marlas ni roha maahu. Dangadong di ahu pakrimon na manotong marlas ni roha ma hita. Adong do di ahu pakrimon na manotong alani marlas ni roha ma hita. Idok di Roma 5 ayat 2 sa dohotolu laos marhite ibana do saut masuk kita tuasi ni roha. Hajong-jongat tanuaing dalan haporsiaon jala tapar hatua do dirita marningot hasangapon ni dibata na itahirimi. Alay lumubi siya ni dope ay tahalasod do nangak kahapursuhon ala taboto dihorhon hapursuhan nido habing ito ni roha. Molo tapar teatehon idokon ay tahalasod do nang akkahapursuhon. Basa boy songoni ala taboto di horhon haprosohonido habing ito ni roha. Napatuluhon fokus ni rohatta do manutuhon kondisi nito dita. Didot si Daud
toktong do huida tuhaki di jolokku. Ala nilas dorohakku. Jadi adong disosongon sebab akibat. Ala gabi. Ala di ibana Tuhani. Gabi maras ni roha may ibana. Di Yesaya 26 ayat 3 didokon. Horbat tu sakat na ujakdo di payakko dame. Dame matutu. Ay marnalom ni roha midahodo ibana. Sakap na ujak. Ima roha na fokus tu Tuhan. Jala ama hagugo na. Dapo ma dami na sumurong. Manang damay sejahtera. Napaupaton. Merdomu do daging todi doho derita. Hapros siya Kristen. Idak kolan maparwaho todi. Alay mga lupahod daging. Daw. Bibili pa buat uhita. Jala tentu sangat utuh. Daging todi. Doho todi porbadia. I masih rainan. Saling mempengaruhi di ngoluta. Jadi ujumarlas roha todita di bagasa Tuhan. Daging tapi lang guguma. Pikirat tapi lam tiurma. Eposit tapi lam stabilma. Suaksongonin ng sebalik na. Molodang taparrohahon partodiota. Manaon na parirdo dagita. Gali. Buhay mahita stress. Gaor manak pikirata. Lomos. Depresi. Baru danghot emosita. Emosionalta. Ito lucuhan ni sadi. Dua madokon. Ale anggia. Sadok di pangidorohaku. Naing horas so jalahipas. Hobartu horas ni todim. Napalimahon. Pakrimo Kristeni. Dang lahu mapur siya kasitongan. Dang lahu lari hita siya realitas. Olo dohalak na so porsea madokon bahwa haporseaw ni halak Kristen imadalan songonubat lahu mga lupahon hapursuhod di portibion. Tutu salah situtudoy. Dang disodaw si Petrus hapursuhon ni. Dang disodaw ni bana pabuwa Jesus di parsilakon. Dang disodaw ni bana pabuwa kasisiyani na yung manaon hapursuhon. Alay di dokibana. Dito nga tonga ni isude adong do dihita pakirimon. Pakirimo di hahiheo ni mabahik kita barani. Mga dopi hapursuhon. Dang mapurus siyan hapursuhon ni. Apostel 5 apapulsada madokon. Alay las dorohan nasida lahoruar siya jolo ni rapoti. Ala tau nasida di rejumi di bata. Manaon lea-lea humokop guari. Jadi marlas ni roha nasida dang ala so manaon hapursuhon. Alay atik pe manaon hapursuhon. Ala diboto nasida hapursuhani sa tokido. Alay hasang po ni saliling ni diling na. Amang inang nuaing nagabisukusukun na rikot di nguluta. Sungod dia dohita mangulahon hasitong anon di bagasang nguluta si ganupari. Na parjolo mamukka ari hita di mandugot na'y tutu parjolo manatap tutuhan. Didok si Daud, toktong dohida tuhaki. On, dak sahali-sahali. Alay nakim manoktong. Jadi mulodung-dungo hita manugot na'y. Na parjolo lahonot ta martangiyang. Jala tajahama bibiltay. Agi pala sabidu-sabidu. Adorakso mamukka kaulon na hasing. Baru marede mahita mamuji Tuhan. Atik pe di bagasang mobil, di kamar manti, manang di dia pehita, tapuji ma tuhatta. Jadi, naparjolo sehali, dung hehita sepudu mata, fokus mahita tutuhan. Sadok, porsea mahamu, saluhun na piulaut tape, tongdo gabe denggan. Di pasal 5 ya tobat di dokon, sugo ma aleja huba, tangihus suaraku, sugot doa humar hubas manopoto, jala manatap-natap ahu. Napaduahon, hatidak ko kasitongan ni hata ni Tuhani di ngulum. Jadi, ujumasa hapursuhon, unak katidak ko persoalan ni, alay hatidak ko mahasitongan. Ujumabiyar ho, dok magugo,
Tuhan jongjong mau disiamuku, dak tagamu kumor di tau. Uju marsak dokma, marlas ni roha dorohaku di bagasat Tuhan. Uju lomos roham dokma, dagiku pemaradia dohuhut makirim, ala dijaga Tuhani doau. Odo, dang tabason, alai omma dalata lahu paingoto dirita sendiri tuhasitongan di hata ni Tuhani. Di Roma 10:17 di dokon asasian na tumangihod do roha porsiaon ia panangihoni sian hata ni Kristus do. Napatuluhon di hari Pentakosta marpungu do kasisiani. Dak pujung nasida riko do dihita persauran ha porsiaon lahu marpasio masih paingotan, masih tangyangan, jala masih patuguan. Ala ni ikut tapau 5 persauran na masih paingotan. Aktif mahita di persauran akka nametmet, mungkin akka di wik, di lingkungan, di akka punguan, ya. Unak ko lang rotu gareja, doho mahita mangulahon akka narikko ta di huriyay, lalu tapajojor mabarita taringo tu habasaon ni Tuhani nang tuhalak akka na asing na sohyado pe manada Tuhani. Di Heber 10:24-25 di dokon masih atoa mahita masih pajujujuan tu hal haholongon doho tuak ka ulaw na dinggan. Unang tatadikot parpungat tahian songon na hesumalhon ni nadiba tung masipengotan mahita jala lamiman yan ala lamjonok di idahamu ari. Napaupaton halasok kahihiyaw ni dakkolan ari Paskah. Jadi hahiyaw ni Kristus dakkolas sa daulaon nataramoti sa hali sa taon. Alay om mahasitongan ikot tahalasod do ganupari. Jadi ganung minggu do sebenarnya ari hahiyon. Ro mahita tu gareja marhita roha na marulupulup. Taidehom makaid di hahiyon nang diak kabagasta. Paingo makadadanakmu. Pabuwa ma na mangulu do Jesus dakkola dinajulo alay saha do tunuaing. Di sada Korintos 10:20 di dokon alay nung hehe Kristus siya namate iba na do parjulo diakka namudingi. Napalimahon mangulu marhite panatapon na hot. Las ni roha na tutu ima marhite panatapot tu hanguluan si saliling-liling na dakula fokus tu perdalanata di Portibion. Jadi ujun na yung mabahin kiputusak kita tasukum ma. Riko doon di hanguluan na hoti, hanguluan si saling-liling na. Tapak matik kita, tapak makartata, doho gugota, tu laon na mapakorhon tu hanguluan sa liling-liling na. Hata ni Tuhan, tangiyang ulaw na badia, dohot makatidakon. Unang papikirhutu akaarta na deportibion ay boydui muba-uba. Di doko di 2 Korintus 4:10 ay hapursuhon nami na martiki jalan yang porsanon ido patupahod di hami hasangapon na sumurong na lumubi hamulyaw na nasaliling-liling na. Ala hutay kami na so tariday dang tung tariday ay persatukinad do na tariday alamanotong do rodi saliling-liling na naso tariday. Napaunopon gabi sitidangi ni hahiyon. So si Petrus na barani marjamita di julo ni ribuak kalak. Hita pe di jodo gabi sitidangi. Pajojor mataringot tu Jesus. Tuak kakeluarga, tuak kaleale, doho tak kadongata. Mangulu madibaga salas ni rohana tutu. Asa di sukukwalak. Buasa selas roham. Jo mahalak. Asa rotu gareja, rotu parsauras. Asa ditadanasida Jesusi. Apostol Sari itu alumadok. Alay jalom muna do hagugon nito di perbadia. Nasonggop tuhamu. Gabe stidangik kumahamu di Jerusalem doho di sandok Judea. Doho di Samaria. Saharo di ujung ni tanon.
Hamu kadongan na hinalongan di Tuhan Yesus nunga tabigi ima jamita di minggu jubulate, minggu marulupulop. Adong dualasan no balga di hita marulupulop, alanunga hehe Kristusi. Dak terbahik kamatiani manahan ibana, dak terbahik tanomani makurung ibana, jalai dak terbahik dosai pataluhon ibana. Jala alanunga hehe ibana hita pe pahehion nado. Ibado di 1 Korintus 15 ayat 55-57 madok. Jo hamatea di dia do hamonangami. Jo hamatea di dia do soropmi. Alai dosa do sorop ni hamatean jala patikido guguni dosai. Alai mauliate madidi bata napamonak kita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Jadi di tikion atik pera adong di tongat-tongata na mga dopi hapursuhon. Akka pertiga-tigaan na sumardaladinggan. Akka hahi pasotta nagali. Akka parsalisian di bagasak keluargata. Akka parhepengot na nalamhurang. Pajojor may marhiti-hiti hapursiyaon. Las dorohaku jalan marulupulup suaraku. Dang ala nang uli sude kia data daong. Alay alanung ngahihi Kristusi. Jala jongjong ibana di siyamutta. Laho mahita mangulu. Ganupari marhite na manatap tutuhan. Mangulu mahite marhite pakirimu di hahiyaw ni. Mangulu mahita marhite las ni roha na marlubi-lubi. Jala di sadatik kisugot. Manang marhiti hamatea manang marhiti hararo ni Kristus na padua lihon. Jongjong mahita dia dupan na. Jala di si guhan na madihita halas ni roha dia dupan na sa liling-liling na. Haleluya. Nungahehe Kristus. Tutudo ibana nungahehe. Amin. Mari kita berdoa. Bapa kami yang Maha Kuasa, kami bersyukur untuk berita kebangkitan yang telah Engkau nyatakan kepada kami saat ini. Kami bersyukur bahwa Yesus Kristus anakmu telah mati untuk dosa-dosa kami dan telah bangkit untuk pembenaran kami. Tuhan, ampuni kami yang seringkali lebih fokus pada masalah daripada padamu. Ampuni kami yang seringkali lebih cepat mengeluh daripada bersyukur. Ampuni kami yang lebih sering hidup seolah-olah kebangkitan itu tidak penting. Hari ini kami memilih untuk memandang kepadamu. Kami memilih untuk bersuka cita di dalam-Mu. Kami memilih untuk hidup dengan pengharapan kebangkitan. Bapa, isi kami dengan Roh Kudus-Mu yang sama, yang membangkitkan Yesus dari kematian. Biarlah kuasa kebangkitan itu bekerja dalam hidup kami setiap hari. Buatlah kami menjadi saksi-saksi yang berani seperti Petrus yang tidak malu memberitakan kebangkitan Yesus kepada dunia. Biarlah hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorak. Karena Engkau telah memberitahukan kepadaku jalan kehidupan, dan Engkau akan melimpahi aku dengan sukacita di hadapan-Mu. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus, yang hidup dan yang bangkit, yang memegang kunci maut dan kerajaan maut. Amin.